Pathian thutak a rawngbawltu ding Reverend Evan John, Associate Evangelist at Large and Youth Coordinator, hun ei pêk ni raw se. Masa tak in hun ṭha mi petu ei Pathian kuam ah lawmthu ei hril a ni. Vawizan hin ka mimal tak khawm lawm um kang ti a, hilai hmun ah General Assembly voi 72na Pathian thutak a rawngbawl ding a ditsakna chanvo hlu tak el pêk a ka um hi lawm um kang ti a phu naw kan ti bawk a. Nisienlakhawm, Pathian hmangaina lei a ditsakna dong le chang ah kan ngai a, mi ruattu hotuhai chung ah leh ei Pathian kuam ah lawmthu ka lang hril nawn nawk a ni. Ei thupui ei hriat seng a, Pathian hmangaina ti ni a, Pathian thu ei innghatna ding tiamlangna nei ngal ei ti. Ei inkhawm ṭhuaitu in a tiam ta chu lang tiam nawn nawk ei ti. Chanchinṭha Johan bung 3 châng 16na tiam ei ta. Chu zo ah Rom bung 13na châng 8na ei tiam bawk ding a ni. Johan bung 3 châng 16na. Pathian in khawvel a hmangai bêk bêk a, chuongchun a naupa khat neisun chu a pêk a, ama chu tukhawm a ring taphot chu an bohmang naw a, chatuan a hringna nei lemna dingin. Rom bung 13 châng 8na. In hmangaitu na ngot naw chu tu in khawm bat naw ro. Mani mihrimpui hmangaitu chun dan chu a zawm famkim ta sia. Pathian in a thu ei chan seng ah thar in mal mi sawm pêk raw se. Pathian kuam ah ṭawngṭaina lang nei nawk ei ti. Lalpa kan Pathian, mi hmangaitu leh mi lunginsiattu, General Assembly voi 72na Assembly rorêlna hai po po zo fel vang in, zan inkhawm hun masa tak nang in i mi ṭhuaitlung lei in kan lawm a, lawmthu kan hril che a ni. Mipui hlasakna nang in i mi umpui ta a, inpâkna hla Central Choir a inthok khawm in kan ngaithlâk ta bawk a. Khang po po kha i hmangaina zar a kan chang phâk lo ding kan dong leh kan chang a ni lei khawm in lawmthu kan hril che a ni. Vawizan in Lalpa kan kuam ah i hmangaina thu ropui tak i mi puangsuk pêk thar ding kan ngen che a ni. La siamtu'n a ti ang in, hril thiam leh hril thei chu an tam, hril zo thei ruak chu an um naw a ti ang in, vawizan hin Lalpa i hmangaina ropui tak hi mihing hriatna thlawm tak in kan hril zo seng naw ding a na, kan mamaw leh kan chul ang tawk pai in i Thlarau Thianghlim in kan kuam ah mi hril thar lem dingin kan ngen che a ni. Hrilna le ngaithlâkna kawng ah nang in Thlarau mun khat a mi pawl dingin Sandamtu kan Lalpa Jesu Khrista min kan hung hi che. Amen. Pathian hmangaina ti ni a, Pathian hmangaina hi vawizan hin thupui lai po po ah thupui poimaw tak, thupui lian tak khawm ni in ka hriat a. Pathian hmangaina hi kawng dang dang in, chu hmangaina huang sung ah, chu hmangaina thupui huang sung ah hin kidang dang in vawizan hin hril theina um a, hril zo seng ding an naw. La siamtu khawm in hi hmangaina thu hi van khi lekha puan ni sin la, tuisuri thi lekha tui ni sin la, mi po po hi ziaktu ni bawk inla, thing le ruahai lonahai ziak fung ah in chang hai sin khawm, Pathian hmangaina hi ziak zo seng ni naw ni, a lo ti bawk a. Ka rualpa pakhat lem chun hin a ti a, Johan bung 3 châng 16na hi Naupang lai a sukhrut ei thaw ang in, sukhrut ang a sukden la lang a nia, ing kong kong khawm in hril inla, hril zo thei an nawh, a ti ni. Indik ka ti khawp el. Chu hmangaina chu Pathian thu laimu tak a la na. John Becker, Pathian hmangaina ti thupui hril a khawvel ah mun tin ram tin a evangelist in thawtu chun hin a ti a, Bible hi Pathian hmangaina lekhathon a na, mihinghai kuama hmangaina lekhathon a nih, a lo ti hi la ni. Chulei chun hmangaina thu hi Pathian hmangaina, agape, mihinghai chung ah, mihinghai Pathian in a hmangaina hi hril zo theilo a, thu ropui le thupui lian em em el a nih. Ei Bible ah hin bu 66 a um a, thumal dang dang tamtak a um a. Mosi lekhabuhai khawm i lo la hmang vang ta ni inla, Bible a thing tho a ti. Amiruokchu Bible ah hin thumal pakhat char, hmangaina ti tak hi la hmang ta ang inla, ei Bible hi nang le kei a ta dingin umze bo a hung hi ta ding a nih. Lekhabu pangngai mei mei ang, ei hringna siam tharna ding khop, dampui khop, nun thar neipui khop lekhabu an ta naw ding a nih. Umze bo a hung hi ding an ta. Chulei chun hmangaina hi ei Pathian thu ah thu laimu tak el, a thukhaikhawmtu tak el a nih. Chu hmangaina chu Pathian in nang le kei a mi hmangaina chu ei Pathian thu khaikhawmtu khawm a ni bawk a nih. Karl Barth, theologian ropui tak el chu, ṭum khat chu America ram ah a van zin a, seminary a va sir a. Chutak ah chun Bible inchuk lai a pakhat chun thu a lo indon a, Karl Barth a kuam ah chun, Bible inchuk a theological college ah hun i hmang sung po po hin, ing thu am inchukdok a, ing thu am inchukdok lai a poimaw tak a, ti in a lo indon a nih. Karl Barth chun hin a don a, theological college ah ka um a, Bible kan chuk sung po po a kan chukdok chu Pathian in a mi hmangai ti ka hiat, chu chu Bible in a mi hril a nih, a ti ni. Chulei chun vawisun in ing ang in degree ṭha leh insâng nei inla khawm, Pathian hmangaina thu tak hin na ka hiat el nilo in, ka nun sung ril tak hi hmangaina in a mi fang suak si naw chun umze bo a nih. Korinth lekhathon pakhatna bung 13na chun hin a hril a, thurûk leh thuvar po po chu hre vang lang khawm, hmangaina ka nei si naw chun dâr in ri mei mei ang a nih. Vawizan hin chu hmangaina chu Pathian hmangaina na, chu hmangaina chu mihinghai Pathian in a mi hmangaina na, chu hmangaina chun kei hilai mun a ngir pa khawm hi a mi tawk fuk a, chu hmangaina chun a mi sun thleng a, chu hmangaina chun ka nun a mi siam danglam a, chu zar chun vawizan in kei khawm hilai mun ah hin ka ngir a nih. Vawizan hin chu hmangaina ropui tak chun ei nun a lo tawk ta a ni khawm in, Covid-19 lei a kum hni do thaw inkhawm thei talo kohranhai vawizan in Pathian hmangaina in ei nun mi tawk thar sin ti hi ka nuam em em el a nih. Vawizan in ing ang in kohran i hausa in, ropui in, degree ṭha ṭha nei inla khawm, hmangaina in ei nun hi a mi tawk châng si naw chun umze bo a ni ding a nih. Vawizan hin Pathian in nang le kei a mi hmangaina hin ei nun mi tawk châng thar sin la ti chu ka nuam em em a ni. Chu Pathian hmangaina chu a pakhatna dingin, chu hmangaina chu a thlawn a hmangaina ni, phût let neilo hmangaina ni, phût neilo, inngatsan, beisei dang, ei nêk a um le a hmangaina nilo in, a thlawn a hmangaina ni ti hi vawizan hin ei thu a pakhatna dingin ka hang thlang nuam chu a ni. Pathian hmangaina ei ti a, la chun ei sak a, thu khawm in ei hril hlak a, ei ngaithlâk hlak a, chu hmangaina tak chu tuhai mana a dongtu leh changtu hi, hi a thlawn a hmangaina ei ti hi tuhai dong a mana, tu khawm a dongtu leh changtu chu an ni naw. Vawizan in kei ngei Pathian hmangaina a dongtu leh a changtu ka ni ti hi ei inhiat masak dingin a va poimaw de. Vawizan in chu hmangaina chu chang ding a phuna ei nei am, thlinna ei nei am, mani leh mani lo in enfi bawk inla poimaw ka ti em em a ni. Pathian hmangaina vawizan in hril sawt ka ti ti ruak chu kan lau hle. Pathian hmangaina hi a hlutna leh a ropuina, ei phulo, ei chang phâk lo ding hmangaina ni ti a finawk zualna dingin, a mi hmangaitu hi tu ma ni reng a ti khawm hi ngaitua sui tham chu thing in ka hriat a ni. Pathian in a mi hmangai ei zuk ti ringawt a, Pathian hi tu man leh. Diktak ah chu vawizan hin ka ngaitua hlak a, kei khawm thangsa in, Pathian in a mi hmangaina hin ei lawm zo ta naw ing lem ning a ti aw ka ti hlak a ni. Pathian in a hmangai che ti nêkin, tuin a mani a ngaina che, tuin a mani a ditsak che ti hin rawngbawltu khawm ei lawm el ta. Vawizan hin mihing hi a mi hmangaitu i zil in ei lawm hlak chu a ni. Vawizan khawm in thalai thlawmte i um a, nunghak hai hi tlangval hmêlṭha rak lo, dum rilrel, a ngal in kul bim bem, a jam thisan a ngel a, sârna reng reng neilo, hul tak el, a mit lankal ram bawk sin la, a chêr lût in, hlingdai ṭawl a puanvaite bang a ngel in kawr bawk sin. Chuchun nunghak hai ka hmangai che hung ti chiai sin la chu, in in ngaisi top ka ring. Amiruokchu hmêlṭha bawk, piangnal bawk, lekha thiam bawk, fel bawk, hausa bawk, chuchun hung try ngat sin la cheu chu fit 5 nuai en nawng in ti. Nangni nêk a lawm ding chu in nu leh pa hai an ni ding a ni. Nupui rual hi mâk ṭha dit an na, mâk hausa dit. A mi trytu i zil in ei lawm hlak a ni. Vawizan in a mi hmangaitu i tu ma na ti hi vawizan he chiang inla, nuai leh van siamtu, thlang leh mual po po hai siamtu, vawizan in inkhawm hang chin la, chungtiang a arasi kiang thlir la, thla leh arasi hai po po siamtu, leilung hi ka ta di titu, Lalpa Pathian ngei in vawizan nang leh kei mi hmangai a ni. Vawizan in unau ti tak hmangai thlâk chu ei ni teu le, ei nina tiang hang in en ei ti le. Thuhiltu ha'n tekhi thu nan hril lak a, vawizan in tekhi thu nang hril veng ka ti. Khaw pakhat ah in tlangval pakhat in numei a dit ve a, a hmêl a si em em, a hmêl siat dan chu kan rualpa Vanlalchhuang lem chun Diabola a ti ni. A hmêl siat dan dan chu inril ngang el a ni. A hmai po po a pur vang a, a hnar khawm chu arbawm rul vang el. Chu pa chun numei a dit a ni chu. A nu leh pa kuama in numei mi nei pêk ro, numei ka dit a ni ta. A nu leh pa ta ding chun mi nau numei hai bik chin naw. Kan naupa leh in naunu in nei tirei tiu u va ti hai sin la, si le salom chawina khawp a hmêl si ni. Si tak a ni. Ṭum khat chule nunghak hai chun khawlai a leng lai, lulian pa, lulian pa'n lo ti naw. A mêlsiatna sap ah lulian pa la hlaw ni. In a hang tlung a nu kuam ah, Nu, ka lulian maw? Mi han lulian pa, lulian pa'n mi ti ni ta. A nu'n, Bawi, i lulian naw, an ti mei mei ni chu, a ti ni. Mani nauhai chu ei mu ṭha seng a na. Sakawrdaihai khawm khu ngo tin ur a, Hnarpheihai kha dum ril rel khawm in ngo an ti tho a ni. Ṭha ve tak chu. Mani nauhai chu ei mu ngo vong a ni. Hi nu khawm in a naupa chu a mu ṭha. Bawi, lulian naw an ti mei mei ni. Chuang chu khawlai ṭawng i ngai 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 naw. Zan tiang bu suang ding ei nei naw, bufai kg 5 dawr a hang in chaw ta ta. A nu kuam ah, Nu, ing in am ka chawi ding a ta. Bag ei nei naw, i lukhum kha nung dawm el rawh ti chu. A lulian naw chu a lukhum chu bufai kg 5'n thawl dak a. Chun nuhmei a dit a ni chu. Tu'n am a dit ding? Pilrâl ban thlang ei nu mel ding a ni, nunghak hai. Chuang ang pasal a nei nêk in. Amiruokchu an khawrâl ah lal ropui tak naunu, mêlṭha em em thlangval khawm a an beisei ngam lo. Thlangval in duthu an sâm pha pha leh, Aw, saw lal naunu chu ka nuhmei hang ni sin la chu aw, ti a, râl an thuk a duthu an sâm ngam chu, kha lalnu khan mu a nuam thla tel. Chupa chu a va en ta, a tawi zawng in. Chupa chu a va en a, a hang en tak tak chu an hril nêk in a silem a ti chu. Dit tawk a an hrilsiat nung kha, a mun a va mu chun an hril nêk in a la si nawk lem a ni. Hi pa hin maw nuhmei a dit chu, dam sung in nuhmei mu naw ni. Chulei chun kei in nei ka ti, a ti'n ta chu lalnaunu chun. Le tawi zawng in an hang in nei ta a, min an sai hui hui, an sai ngam lo. Lalnu le khan lalnu ngak le an hang nei ta chu, mi mak ti a thling a, lawi ṭhat zan an hang mang ding an ta. Khumbul ah chun a ngir a, chupa chu a chapo ul ta khawm ni rawi naw ni. A ke tet hlu hlu a, Iam a nai mi ditna san, a ti ni chu. Ama khan ṭhatna ruk um ding khan a ngai a, Iam i mi ditna san, a ti ni chu. Lalnaunu chun a hung don a, To chawk chawk rawh, ditna ding san i um thak naw ka nêl che ni, ti chu. Na tak tak khawp el. Unau dit tak a lai, ka zuk hrilna umna san chu ing dang an naw. Nang le kei hi maw vawizan in coat suit leh ei um a chu, Lalpa mitmu ah chu ei khat hin chu, kepa nuai a thuk a lusip chen vuk duk chur dam ei na. Pa na hnai la ruk dam ei ni. Ei felna tawh khawm i silfen in thing nawng a na. Pathian leh min rem nawkna ding nei ni tiang pang ei ning khawm a um naw. Amiruokchu ei bawsiatna leh ei sualna chun Pathian a hming khawm hmangaina chu, ei sualna tak chu chawro chawro mi ti nêk in, hmangai thâk talo hai, beiseina hrim nei talo, chatuan meidil naw beisei nei talo hai chu, a mi hmangaina chun nang le kei hi van ropuina mâksan in Bethlehem leh Calvary ah nang le kei ta dingin a hung inpêk a ni. Chu hmangaina naw chu vawizan in nang le kei ta dingin nampui ding a um naw. La siamtu'n ing tin am a ti a, a ropuina dam, a thianghlimna dam, a felna dam ka en in, aw ka ta dingin hun a um naw, a hmangaina tuipui a chawl naw chu a ti ni. Vawizan in aw inkhawm hai, Lalpa hmangaina naw chu nang le kei ta ding beiseina um naw. Ei thiamna le ei varna, ei hausakna in Pathian dawr tum inla khawm ei dawr thei naw. A hmangaina chau chu ni. Chu hmangaina chu a tak in a suklang a, a naupa Jesu Khrista cross a hung pêk a ni. Pathian hmangaina vawizan in i mu chiang nuam am? Rom bung 5-na châng 8-na en rawh. Pathian in a mi hmangaina chu, Pathian in Evan John a hmangaina chu inpâk thlâk in a suklang a, khawlam a na suklangna chu Calvary cross ah a mi hmangaina chu tak in a suklang a ni. A naupa Jesu Khrista chu ka ta dingin a thi ni. Kan bu sei lai ka lungril a um chu, ei upa Doctor Zawlthang a la phûk in, Aw Kalvari tlang ah chun misual beidong khêk rawl rawm ka sawn a, amiruakchu misual beidong rawl khêk an naw. Aw Kalvari tlang ah khan misual lai khan mi fel pakhat an lo hemde ve a, ama chun thil him a suksual naw. Ama chu misualhai ta ding a sual phurtu'n a, thaphang le beidong a khêk kha, misual an naw, misual ta ding a tuartu Khrista beidong khêk rawl a ni. Chu khêk rawl ah chun kei hi ka dam a ni. Vawizan in thalaihai, nu le pahai, ka ngaitua lak, ei khawvel nun hi ka en a maw, Kalvari tlang hi ei hang thlir a maw ei ti ta naw. Vawizan in hmangaina hmun a ni ti hi vawizan in he chiang la, thlir thar rawh chun Pathian hmangaina hmu i ti. Tulai thangthar lem hi chu nal ti ei hau em em. Ka lungril a fi dan chun, tulai thangthar lem hin chu Isu hi chu mawi ei ti ta naw. Tulai deu a nal ei ti chu celebrities hai. A ṭhen lem hi chun kekawr an zui talua, kaisan fil a kekawr hlip ding khawm a thaw ngai khop, chung chu ka star ei heng ta. A Isu star talo. Ka nui an za hlak chu, a status a lo zik pawl han in lo hriat pal khawm in, mi hethiam unla ka tina tho cheu chu nen. Status an zik a, khawvel celebrity sai leh, oi ka thi hi, i mi thipui, a Isu thipui pei mang lo a, i bu beng voi khat in hnik naw khawm a hung suk hnik lak ni lo. Ka zuk tina san chu ing dang an naw. Vawisun in maw hmangaitu hi ei mu fuk tak tak ta naw ma ni aw, ti dingin a um a ni. Kalvari tlang a hmangaitu in ei ta ding a saruk a cross a tuarna hi mawi ei ti ta naw. Ei tisa mit in ei mu a, a lu a ling lukhum leh saruk a cross a kutna thir leh thisan a sip zo kha, aw thingchawm se phur a cross a an khai kang kha mawi ei ti zo ta naw. Vawizan in maw mawi ei ti chu, coat suit leh thumna nal tak tak leh rangkachak a inthum leh building ṭha leh car ṭha nei hai mawi ei ti ta. Vawizan in unau diktak el hai, Kalvari tlang a Isu Khrista hmangaina lei a i ta ding a tuartu kha i mu fi theina dingin Lalpa'n i thlarau mit mi sukvar pêk sin ka va nuam de. Unau diktak el hai, saruk in a tuar a chu maw, a nina tak ah chun nuai le van siamtu'n a, a mêl in dik tak chu maw, nisa nêk in a var a, a silfen var mawi zia chu vur nêk in a var lem a ni. A mêl ṭhat nawna kha hmangaina lei a ei ta dingin a tuarna ni. Chu hmangaina chu ei ta ding a damna ni. Chu hmangaina naw chu dampui ding ei nei naw ni. Vawizan in Pathian in a mi hmangaina ei va nasa de. Vawizan hin maw i mani châng chu ka ngaitua hlak a ni. Tulai in zu ngol chau ei in voi naw a, drug ngol chau ei in voi naw a, ṭha ngol khawm ei in voi sa deu van tak a ti ni chu. A mak el. Zu ei dawn naw a, drug ei thaw naw in chu ei in ti ṭha e. Ka ngaitua hlak a ni. Ei fel naw khawm in, ei thling naw khawm in, lunginsiatna lei in Lalpa'n rawngbawltu a mi siam ve a, zu ngol vei le drug addict hai lai a, pavanglai rawngbawlna dam in hun kan hmang ve hlak a ni. Lungril a in ngaithlawm ngawi ngawi a, Pathian hmangaina beisei tak a an thlir dan ka mu chang chun, a dan tak ah chu Isu in Pharisai hai kuam ah, zung nawchizor le si dawltu ha'n vanram an lusan ding cheu a ni ti a ngel khan, ei tulai khawvel ah khawm in zu dawn silo, drug thaw silo, Pathian hmangaina he phâk silo, thangol in vei kohran sung ah khawm in ei va tam de. Chuanghai khawm chu vawizan in Pathian hmangaina in mi tawk thar sian ka nuam a ni. Vawizan in zu leh sa in ruithei thil ei thaw el naw le hin maw, Pathian hmangaina chang dingin i phu tina naw. Lalpa chun engtin am a tia, kei Lalpa Pathian chun lungril chu ka zong suak a, lungril a chapo taphot chu Lalpa ta ding tirdak um a ni chuang, mi chu hrem nawn i nawn i. I lungril ah inteina dam, in ngawkna dam, vawizan in hril seng naw mai ni. Nupuihai, in lungril in hmui tawl inla chu, in in barik sam keina sawt tang a ti. Nupa khawm koi ei lungril ah in hmu naw a, buthleng ei ot thlang mei mei ni. Vawizan in unau ditak el hai, ei nina reng a dam bawsiatna leh a sual thisan a insing, chu sual thisan a insinghai chu lungril khâkna in ei sip a, nang le kei in fel ei tina tak khawm hi Lalpa ngai chun tirdak um a ni. Thil ṭha ka hril ei ti hai khawm hi ei hnuk chu thlan in hong hong a ni. Lalpa ta ding thlâkna reng reng ei nei naw. Amiruokchu, chung ang misualhai chu Pathian in a mi hmangai a, ei sualna leh ei bawsiatna po po van thuk a, mi sandam a, ei sual ai a thi dingin Khrista chu a mi pêk a, hmangaina leh aiawtu ding Khrista mi pêk a, aiawtu Khrista jâr ah hmangaina leh a sandam ei ni ti vawizan in in hre thar ei tiu khai. A pahnina dingin chu hmangaina chun tawp chin a nei naw. Ei ni raw hi chu maw tawp chin ei nei hla. Pathian ringtu ei inti tâk nung khawm in maw, mi nei chung ah thupoi an nei chun, rop rop a vêl a tam ta, a tam zo zai ta, ka ngaidam thei ta naw. Vawizan in dik tak ah chu maw ei ram khawm en ro, nupa khawm uiriatna sual ni sia lo a in ngaidam theilo hi ei tam an ta u. Kohran sung ah khawm in in ngaidam theilo ei tam fual thei an ta. Vawizan in ka hop rem em hi thu ka hril dingin, Lalpa, huisenna'n min thum ro ka ti ni, tu khawm ka tina'n di si naw a. Ei ni rawi chu maw, ei nina ei hril fuk pal pha pha leh hi pa hi mi va kâp den ti ei chingte ma ei dawi du ril an ta. Amiruokchu in ti le in ti nial raw se. Hmangaina in tawp chin a nei naw, ei ni rawi chu ei tawp hlak a ni. Ei rongbawlpuihai'n ei chung ah thil an suksual khawm in a voi hnina chan ah chu ngaidam thei talo khawm koi ei tam a ni u. Vawizan in unau di tak a lai, Pathian hmangaina ruak chun tawp chin a nei naw. A sandamna ei chang a, nau nina ei nei nung khawm in, mihing tisa hra nawna leh insual bawi a dam ei in tâng nawk hlak a, a mit tlung naw zawng in thil ei thaw chang a la um hlak khawm in, Johan thon khatna bung 1-na châng 8-na chun ing tin am a ti, ei sualhai ei sim a, thupha ei chawi chun, ei sualhai ngaidam dingin Lalpa hi a la zo zing a ni. Lalpa chu in pâk in um raw se. Ni naw sin la chu vawizan in kei khawm in ma bul ah ngiat ta nawng ka ti. Lalpa hmangaina in tawp chin a nei naw a, a mi ngaidam hlak a. Motor ṭha naw ei repair a, ei thlan form ang in, Lalpa'n nauhai a mi siam thar form a, a hmangaina in a mi tung ding thar nawk hlak a, a ram a rongbawl thak lo vai rongbawltu Lalpa'n a mi siam nawk hlak a ni, hmangaina lei. Chu chu aw, hmangaina lei ni tawp chin a nei naw. Chu chu vel chun le, a nau nina la chang naw hai khawm, vawizan hin ka ngaitua hlak a ni, kohran ei rongbawlna khawm ka en a, ei rongbawlna khawm in tawp chin a nei chu ka ti chi naw a chu, a nei met met, a nei met met, tang ti ding chun na deu ei ta, a nei vi vi tin la nal deu a ti. Rong ei hang bawl nuam dan khawm hi, a ṭha hai lai a rongbawl hi chun hoi e. Kem lai a an hoi tak chu, nupui a ṭha chin lai a rongbawl an hoi. Amen an ho do. Amiruakchu maw, Lalpa thutâng a ti, a ti chin hai lai um hi chu ei ṭawl bor bor. Amiruakchu Lalpa'n chuang hai khawm chu hmangai in son naw. Rong ei hang bawl nuam ka ngaitua hlak a ni, ṭhalai hai, vawizan in chona ka siam cheu a ni. Ṭhalai hai, ei rongbawl dan khawm in tawp chin hi a nei tam a ni aw ka ti chang um hlak a ni. A ṭha le a ṭha hai ei in pawl khawm a, ei lungawi el ta hi ka lungril chun a hlak a ni. Biakin tlung zo lo thalai tam tak an um a ni. In nuam leh zan tiang hang fe unla, Tuithaphai hai, Rengkai ah khin hang fe unla, chawhnung ah khin maw, i thalai chanpui biakin tlung zo lo zung ul ve an tam a ni. A cha leh a cha in pawlkhawm a, kohran khawm hi ei lungawi tam a ni aw ka ti ni chu. Unau ti tak a la hai, Lal Isu kha en ro, misualhai rualpa'n ti ni kha te. Rawngbawltuhai, mi fel rualpa chau ni ei nuam tam a ni. Misualhai rualpa khawm ni ngam ei tiu khai. Lal Isu'n rong a bawl khan, nawchizor khawm a kuam an tlung phâk a, uire khawm an tlung phâk a, pasal vai nga nei tak khawm an tlung phâk a, tualthathai khawm Isu Khrista'n a tlung phâk a ni kha. Vawizan in hi hmangaina chanchinpha hi maw, misualhai kuam tlung phâk thar nawk raw se. Camp ei hang thaw reng reng hin, ni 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 thum camp ei thaw a, vawizan chu kan hrawt met ding a ni hmangaina lei. Camp ei hang thaw reng reng in a felhai ta ding bâk ei beisei ta naw. Vawisun in hmangaina hi an beisei ven san naw. En unla, Nicky Cruz kha, a nu leh pa khawm misual an ni. Ama khawm hla tak a in vang hmang an ta. Amiruakchu Pathian hmangaina chun Nicky Cruz khawm kuam khawm a tlung phâk a ni. Pathian hmangaina khat in a hung pung naw a, David Wilkerson fe thleng in Pathian hmangaina chu Nicky Cruz kuam a tlung a ni. Vawizan in nu leh pahai, rawngbawltuhai, nang leh kei fe thleng in maw, vawisun a biakin tlung phâk lohai kuam ah in Pathian hmangaina in tlungtir dingin Lalpa'n nang leh kei rawngbawltu a mi siam ei ni. Vawizan in hmangaina in ei nun hi mi fang suak thar raw se. Tirko Paula'n Khrista hmangaina chun a mi tirlui a ni, a ti ang hin, Khrista hmangaina in ei nun hi mi tawk thar nawk sin la, hmangaina in rong min bawltir nawk raw se. Vawizan chu nuhai khawm ka tawk met nuam cheu a ni, mi ngaidam unla. Ei thaw naw ka ti naw. Project hai khawm thaw ngai ti tha. Amiruakchu ei ram kena nupuite bawk piangthar lo ka mu rawn talu. Vawizan hin ing ang in nal in hausa inla khawm, Isu ei nei naw chun vanram ei lût naw ding a na. Nupui Isu neilo ka va mu rawn de. Hun pakhat ka bial fangna lem chu, khawdang ka fe ding an ta si, ka la piangthar non tia hang um chil ding hlak in, mabâk a program in a mi ko bawk si. Tuithaphai lai khawm a ngen a, nupuite bawk Isu neilo lei a insung buai hei va tam de. Nupuihai, ei thaw ding khawm thaw tho ei tiu a, ei nupuite bawk chanpui han Isu neina ding khawm in hma la sâng ei tiu khai. Pathian hmangaina hi maw, hringna nei naw han hringna ei neina dingin a ni. Chu hmangaina chu hringna neilo hai ei voi ta si naw chun, ing hmangaina mana ei dong hi. Ei hmangaina dong hi a pi zo ta naw mani aw. Pa tam tak, mani numheihai khawm uksak thei talo, mani insung khawm uksak lei thei talo, sul sal a in tâng an va tam de. Hianghai kum i pahai, kohran nu leh pahai, hmangaina in an kuam thung ei tiu khai. Nuai mun thawm tak van ropuina mâksan in i kuam a hung thlung kha. Chu dongtu leh changtuhai in hmangaina ei dong leh ei chang hi, misual kuam thlung phâk rawk khop in tukum chu hmangaina ei fe suakpui ei tiu khai. Pathian in aw, ei kohran in a hmangaina in Thagau Thianglim in thifim ang in mi fang suak thar nawk sin ka va nuam de. Hi hmangaina hin tawp chin a nei naw. Misualhai kuam khawm a thlung phâk a ni. Hi point panina tawpna dingin Kum khat lai khan ei upa Lalmanlian hai leh Prayer Mountain ah counselling kan nei hlak a, chutak ah chun drug addict dam, nawchizor khawm i mani zat a mualpho thu nilo in an um a, hun kan hmang a nih. An hung piangthar a, biakin ṭhenkhat ah kan hang inkhawm a, a ṭhen chun an hang chibai khawm khan an chibai rin deu hlak a ni chu. Chulai ah kan rualpa Thathang chun hin a ta, Aw, khawvel ah hin chu khualzin ei ni, biakin lai a um khawm hin hoi nu, Prayer Mountain a fe vat vat ei ti vat in. Ringtuhai, Pathian hmangaina dongtuhai hi, vawisûn a khawvel ngai a misualhai in i hmangaina i dong hi an mamaw ni, mamaw dang an nei naw. Hi hmangaina hi an mamaw ni. Hi hmangaina lei in an kuam thlung ve ngei tiu vawizan hin. Chu ding chun vawizan a kohran nu leh pahai Lalpa'n mi kan thar sin la, ei phulo hmangaina ei dong hin ei nun hi mi tawk thar sin la. Vawizan in khawvel ngai chu mi tirdak um an na. Vawizan chun, vawizan in khawvel thlir dan ah chun an phu naw, lunginsiatna khawm an phu naw. Amiruakchu nang khawm in Pathian hmangaina i phu deu naw, a thlawn in Lalpa'n a hmangai che ni. Khawvel in phu lo a ngaihai Lalpa'n a hmangaihai an ni. An kuam thlung dingin hi hmangaina i fe suakpui ei tiu. Hi hmangaina hi tawp chin neilo hmangaina ni. A tawpna leh thukhâkna dingin, chu hmangaina dongtuhai chu ei in hmangai in tu ding a ni. Tu in khawm bat naw ro in hmangaitu'n a cho naw chu. Johan thon khatna bung 4na ei tiam chun, bung 4na châng 19na'n thok a ei tiam chun ingtin am a tia, Eini nei hmangai masa naw a, Pathian hmangaina ei dong a ni. Ama in a mi hmangai masak lei in ei hmangai ve ding a ni. Ama ei hmangai chau a naw, ama kuama in thok in hi thupêk hi ei nei: Tu khawm in Pathian a hmangai chun a unau khawm hmangai raw se. Chu chu Pathian thu ni. Midang hmangaina kawng ah hin Pathian in a mi hmangai masak, midang hmangaina kawng ah hin Pathian in a mi hmangaina masuan a, eini tiang pang ah midang hmangai ve ding ah ei chêtlâkna chu in hmangaitu'na hi a ni. Vawizan in hmangaina dongtuhai, hmangaina dongtu leh changtuhai chu hmangaina leh inremna leh muangna chu ei kuam ah um ding a na, Philippi bung 1na châng 2na'n a ti ang khan. Vawizan in in hmangai intu'na hi, hmangaina dongtuhai in Pathian hmangaina ropui tak ei dong lei a, ei nun a ra suak ding, chu hmangaina dongtu ei nina suklangna ding a ei chêtlâkna chu ei in hmangai intu'na hi ni. Vawizan in ei la hmangaitu zo a maw ka ti ni chu. Chu nêk chun rawngbawltu le rawngbawltu khawm hi rual in ka mei sir sin ti ni awm tak a inchantu khiu ei nêl tâk ram, ei nêl tam ti dam hi in lau va um de. Vawizan in kohranhai ei la hmangai intu am? Hmangaina in ei ni la hin ro va la rêl am? Hmangaina in rong ei la bawl sâng am? Local tin hmangaina in a mi la keikhawm am? Hmangaina in mi keikhawm naw sin la chu vawizan in inkhawm naw mai ni. Kohranhai khawm hi maw, hmangaina in ei inthlung ma ta, vawisun khawm han ro ei la rêl thei ni kha te. Hmangaina in a mi thlung khawm a, kohran pakhat a ei la lawi thei ni. Lalpa chu in pâk in um raw se. Amiruakchu hi hmangaina ropui tak hi ringtuhai lai a suktlawm dingin ei mêlmapa Setan in thang chu a lâk ve zing a na. Vawizan in aw, ei in hmangai ta naw top chu ka ti naw. Ei in hmangaina hi a la vul, a vul ding ang in a vul zo ta naw ma ni ti chu ka mu ve dan a ni. In thaw taphot chu hmangaina thaw ni raw se. Vawizan in ei kohran rorêlna dam, Ei rongbawlna dan, mi ei va dawnna kawng ah dan, ei thilthawna kawng ah dan, hmangaina thang in, vawizan hin rong ei la bawl am? Vawizan in in hmangaituana lungril in put in rong ei la bawl am? Ka lungril a thu um dan chu hung hril ka ti, tu khawm ka ti nan lo. Kohran ah khawm in in hmangaina chu a da tan nawm a ni ka ti ni chu. Engtin am a ti a, Kolosa bung 3-na chun hin a ti, tu chung ah khawm thupoi nei ang unla, Lalpa'n a ngaidam ang cheu in in ngaidam in tuar ua mi ti ni. Hmangaina dongtu leh hmangaina changtuhai, mihing famkim lo ei na, ei lo insukna pal khawm in, hmangaina in ei sualhai a mi ngaidam ang bawk in, vawizan in kohranhai in ngaidam in tu ding a Lalpa'n a mi tinsan naw. Kohran in ngaidam in tu thei tâk naw lei a, harsatna ei tuak hi a va nasa de. A deng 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 raw se. Vawizan in unau ditak a lai in ngaidam in tu ngei tiu khai. Hmangaina in in ngaidam in tu ngei tiu khai. I tisa in a thei naw ni khawm in, nang khawm ka phu lo hmangaina zar a ngaidamna chang in i ti hel a, Lalpa'n a ngaidamna che kha re zing in nang khawm ngaidamna nun nei ve rawh. Ngaidamna nun nei naw nêk a nun sawl um a um in ka hiat na. Vawizan in i lungril in mi theidan ei kar ta. Tu khawm an sawl naw, nang i sawl lem. Nupui in mi an hnam lem chu, an i hnam nu nêk in an nin sawl, an i hnam nu khan a hnam mêl ri reng reng lo. A puan bi dan reng reng kham sa. A khat in a lo chir ngat ngat a, chir khum nu la khan he bawk lo. Thalai kha mai ni thang, an ti nal leh, an ti changkâng leh, changkâng naw leh, i ti nu khan a hiat naw, i lungril a pasi ni kha. Vawizan in unau ditak a lai, hmangaina in ei lungril i suk hausa thar sin la, ringtu kohranhai lai in, hmangaina leh a in ngaidam tuana hi Lalpa'n mi sim thar pêk raw se. Tu chung ah khawm thil dang bat lo in, aw hi pa kuama in hmangaina hi ni ka bat, ama hi ka hmangai ding a ni, ama hi ka ngaina ding a ni ti in, Khrista hmangaina dongtu leh changtu ei ni ang hrim in, in hmangai in tu thar ei tiu khai. In hmangai in tuana in tu kum kum hung thar ding hi chu, kohranhai lai in Pathian Thlarau in sin mi thaw pêk sin la. Ei in hmangai in tuana hin mihai khawm dam raw hai se. Ei nun ze mawi tak in Khrista mawi, nun mawi tak chu hung in lang suak sin la. Pathian hmangaina beiseina, mihai khawm ei in hmangai tuana in sim sin la ka va nuam de. Chuleh chun unau ditak a lai, in hmangai in tu ding ei ni, in dem in tu ding ei ni naw. Tulai lem chu ka ngaitua hlak a ni. Ei in hmangai in tu naw chun ei in ṭin tu, i nawi zawng a ni diam? Ei in hmangai ta naw pha pha chu ei in ṭin tu chak a la di. Ka nauhai hin ka hmangai an hri ta, an mi ṭi naw hrim hrim. Ka naunu hi i mêl si leh kang ti chang, ka mêl a si chun nang khawm i si tho. A mi neitu i ni kha te, a mi neitu i si tina nel nawm ta, mi ti zat zat hlak a ni. Ka zuk tina san chu, a pa hin ka hmangai a ni ti a hri ta, mi ṭi naw ni. Kohran la rongbawltuhai khawm, hril sual pal ka ti, ṭong sual pal ka ti, a ti naw zawng hril pal ka ti, chu pal ka ti, kha pal ka ti. Chu ngai nun ei hmang a ni chun, in hmangai in tuana in ei nun hi a mi chim, in hmangai in tuana in ei nun hi a mi ṭinsan tina a ni, tina ning a ti. Vawizan in unau ditak a lai, hmangaina dongtu leh changtuhai hi, hmangaina ei dong, ei chang a chetdok vena chu ei in hmangai in tuana in ti hring ei tiu a. Tu ing khawm bat lo in in hmangai in tuana chau hi ei rongbawlpui leh ei unauhai kuama in bat ei tiu kha. In hmangai in tuana in ei nun hi Lalpa'n mi suksip pêk thar sin la ei nuam tak zet a ni. Pathian in khawvel a hmangai bêk bêk a, nang leh kei a mi hmangai bêk bêk a, chatuan a hingna i neina dingin Pathian in a nau pakhat neisun Jesu Khrista mi pêk a ni. Chu hmangaina chun tawp chin a nei naw a, nang leh kei daikil kâl a mi, mi pasi, mi sual ai kho kum khawm a thlung phâk a, nau nina dit um tak Lalpa'n a mi pêk a, a chatuan rohupui dingin nau nina Lalpa'n a mi pêk hai ei ni ta. Chu hmangaina dongtu leh changtu ngainatuhai chu, chu hmangaina chu nunpui a nei a, midanghai hmangai let ve ding a hmangaina dongtuhai nei ti hi in he thar seng inla i nuam bêk bêk a ni. Pathian in a thu ei chan seng a thar mal mi sawm pêk raw se.